Zinh nauc fai? Fai mbuo gorngv waac camv haic liuz dangh mv haiz yie haah. Baengh orn ndorm laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo aengx duqv gapv zunv wuic buangh nyei naaiv oc. Hnamv daaih Tin-Hungh beu jienv mienh muoz-doic yietc zungv maaih baengh orn nyei oc. Wuov ih ndorm mbuo oix bun wuov Tengx Hinv muoc faaux daaih gorngv deix laengz zingh nyei waac nor, yiem naaiv nyei fai? Gorngv deix laengz zingh nyei waac dongh jiu-baang mienh muoz-doic mingh tengx zoux leiz-baaix nyei biauv wuov nor oc. Yie Tengx Hinv da'nyeic wuov, nyei cengx jienv wuov naaiv nyei wuov muoz-doic nyei nauz oc. Yie mv haih gorngv hnyouv, mv baac yie gorngv i joux bun mbuo yietc zungv zuangx gorx-youz mienh muoz cien-ceqv yiem naaiv cuotv jiu-baang mienh. Yie laengz zingh gorngv mbuo yietc zungv zuangx mienh muoz mingh caux yie gorngv wuov mingh tengx yie zoux nyei dorn nyei sin-sei oc, ninh ndortv mingh. Yie yaac mv haih gorngv hnyouv, mv baac yie tov zuiz guangc nqoi bun yie da'nyeic wuov gorngv deix laengz zingh mbuo yietc zungv zuangx mienh ndau wuov, yietc zungv mbuo cuotv nyei mienh ndau, fu-waac fin-saeng mbuo yietc zungv mbuo yiem yaac mv hiuv duqv mbuox nzengc oc. Yie tov zuiz. Yie nongx hnyouv a'hneiv gorngv daaih naaiv gorngv caux mbuo yietc zungv daaih yiem naaiv cuotv nyei mienh, yie mv haih gorngv cuotv hnyouv waac, mv baac se laengz zingh yietc zungv mienh muoz m'jangc sieqv mbuo yiem naaiv oc, jiu-baang mienh caux jienv nyei miangh, nyei ceng miangh nyei nauz, ninh tengx yie mingh dorh ninh hoc nyei dorn nyei sei yiem ndiev. Yie yaac nongx hnyouv a'hneiv gorngv maaih mienh muoz daaih tengx yie mbuo yietc zungv mienh muoz. Yie 78 yie lorqc, mv haih gorngv cuotv hnyouv waac, mv baac se gorngv mbuox naaiv mbuox mbuo mienh muoz cien-ceqv haaix dauh se gorngv wuov yie yaac hnamv mbuo jiu-baang mienh yiem naaiv da'nyeic wuov ndortv naanc nyei ziangh hoc yaac mv haaix dauh tengx. Janx yie se daaih wuov zanc yie yaac daaih mingh wuov janx nyei, Janx-Laauv, Janx-Meigaa cuotv liuz nor, yie yaac haiz hnamv zuqc yie da'nyeic wuov mbuo yaac mv hiuv waac benx orqc. Mbuo naaiv daaih gox mbuo yaac mv haih gorngv Gitv waac camv, mbuo yaac mv hiuv nzengc mbuo mienh nyei naaiv wuov mbuo nyei Yesu nyei jauv waac yaac mv hiuv nzengc. Yie se gorngv wuov heuc nyei cengx nyei nauz nyei miangh naaiv daaih tengx yie zoux nyei dorn nyei sei mingh dorh ninh guangc. Laengz zingh yietc zungv caux jienv mbuo jiu-baang mienh haaix dauh mingh yie yaac mv haih duqv mbuox nzengc. Mingh caux yie hoc nyei dorn nyei sei tengx fungx ninh ndau fu-waac fin-saeng mbuo i hmuangv yietc zungv. Gorngv wuov laengz zingh nzengc yietc zungv mbuo naaiv cuotv nyei mienh, jiu-baang mienh hlo faix haaix dauh yaac fih hnangv jangx yietc sieqv. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv zuangx mienh. Yie weic wuov ninh mbuo nyei hmuangv doic aqv, wuov maaih deix nor ninh mbuo mv haih daaih nor. Mv baac yaac laengz zingh jiu-baang lorqc, mbuo wuov mv juangc jienv zoux leiz-baaix naaiv, mv baac Yesu mienh ninh duqv sienx Tin-Hungh daaih duqv 20 hnyangx nor siang nyei, mv baac hnangv jangx ninh gorngv nor ninh mingh Janx nyei church aqv. Liuz mv baac mbuo jiu-baang ninh mbuo haiz mv dauh naaiv nyei se wuov benx nyei youh diex aqv, ninh nyei die caux nyei die muoz-doic. Liuz nor, ninh mbuo dauh youz yiem California liuz, mv baac ninh mbuo qiemx zuqc mv dauh ninh nyei m'jangc dorn ndortv mingh. Yaac wuov duqv 4 hnyangx lorqc, mv baac aengx doix jienv ninh nyei dorn ndortv, ninh gengh wuov qiemx zuqc ga'naanh mienh tengx haic nyei naaic. Heuc taux mbuo jiu-baang hiuv duqv gorngv weekday naaic mv aqc deix nyei oc, bun yietc zungv nyei, mv baac meih mbuo dongh haih mingh wuov deix yaac laengz zingh meih mbuo wuov yiem ninh mbuo biauv zoux leiz-baaix caux taux fungx sei wuov hnoi yiem wuov Thursday, yie maaih mbuo jiu-baang doic, jiu-baang bieiv lorqc, haiz maaih deix sienx gorngv mbuo mv duqv kungx bieqc hnyouv taux nyei, mv benx hnyouv, mv baac oix div ninh mbuo hmuangv doic laengz zingh jiu-baang muoz-doic, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv hnangv lorqc. Hnangv naaic nor, laengz zingh tengx hnoi taan. Laengz zingh mienh muoz-doic maaih ziangh hoc mingh hinc Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh mbuo. Ih zanc Gengh zien zungv hiuv mv zuqc yiem naaiv, gunv ganh dauh gorngv, bun meih faaux daaih gorngv deix taux wuov laengz zingh zipv nyei hnoi caux hnaangx, nyanc hnaangx oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, beu jienv mbuo nyei jiu-baang, mienh muoz-doic baengh orn nyei, hnoi jiex hnoi, yaac norm-norm leiz-baaix mbuo haih duqv juangc jienv ceng Tin-Hungh. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv jiex daaih naaiv hnyangx caux ih hnyangx aqc nyei bun mbuo Giduc mienh oc, weic naaiv norm COVID baengc. Ndau wuov mbuo buatc nyei ih zanc mbuo jiu-baang, ndau wuov meih mbuo daaih zoux leiz-baaix deix mbuo norm-norm leiz-baaix mbuo duqv buatc doic mv baac hiuv duqv camv dauh nyei corc mv gaengh da'nqaang. Mv gunv hnangv haaix, tov Tin-Hungh six goux ninh mbuo, yaac bun ninh mbuo you biauv haih juangc jienv caux mbuo ceng mbuo nyei Tin-Hungh oc. Liuz nor, weic Tin-Hungh nyei en nziex jienv mbuo nyei jiu-baang, yietc hnyangx aav lamh deix i hnyangx weic simv ndutv norm baengc. Yie laengz zingh Tin-Hungh se beu jienv mbuo nyei jiu-baang mv haiz haaix dauh gorngv gengh oix zuqc buangh zuqc norm baengc gengh kouv nyei dongh wuov mbuo ndorm muonz daaih wuov deix wuov oc. Liuz nor, weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nziex mbuo yaac ziouc goux mbuo. Liuz nor mbuo taux วันที่ 14 naaiv, mv zeiz oix taux norm leiz-baaix mv baac jiex mingh wuov norm leiz-baaix, mbuo juangc jienv zoux norm laengz zingh nyei leiz-baaix, gengh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, ceng Tin-Hungh oc, weic ninh mbuoqc horngh haic. Liuz mbuo yaac fih hnangv nyei oix juangc jienv nyanc donx lungh aanx. Mbuo zoux baac leiz-baaix mbuo oix nyanc donx hnaangx oc, lunch oc, Thanksgiving nyei lunch. Liuz nor, ndau wuov nauz, Yunh Ninh nauz ninh tengx mbuo baeng gorngv taux nyanc hopv nyei jauv. Liuz nor yie ndorm zuqc caux ninh gorngv nziex mbuo zuqc longc buo norm turkey mv bei oc. Liuz nor miangh ninh tengx mbuo ziqv norm, liuz qiemx zuqc i norm. Haaix dauh maaih oven yaac oix, ndau wuov haih jiez sin nziouv nyei haih tengx mbuo ziqv. Liuz nor tov meih mbuo siev jienv m'njormh jaax liuz jiez sin daaih tengx mbuo ziqv i norm turkey. Yietc buonc ziqv norm fai yiem mbuo ganh oc, mv baac tov mbuo jiu-baang doic tengx zipv oc. Liuz nor, se gorngv mbuo haih tengx duqv nor, bun yie fai wuov nauz, Yunh Ninh nauz duqv hiuv oc. Liuz nor, nyanc hnaangx nyei ziangh hoc yie mbuo gorngv nziex, mv gunv mbuo dauh dauh yie sienx gorngv mbuo duqv baqv liuz ndie aqv, mv baac mbuo corc oix zuqc faix fim nyei oc. Liuz nor weic naaic nziex mbuo oix zuqc nqaeqv dieh go deix, liuz yietc norm dieh nziex oix zuqc zoqc, mienh gauh zoqc deix, mv zeiz hnangv jiex daaih wuov mbuo zeiz nitv jienv doic oc. Liuz nor bun mbuo duqv hiuv oc, ndau wuov tov bun yie mbuo duqv hiuv, se gorngv meih mbuo haih tengx ziqv turkey hnangv nor oc. Liuz aengx taux nqa'haav laai se weic laengz zingh nyei zipv yaac bun qangx mbuo jiu-baang doic zoux zingh ginx oc, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz nor, nqa'haav nqaang dieh wuov maaih mbuo haih faaux mbuox oc. Liuz nor mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh oix zuqc bun ziangh hoc haaix dauh, yaac hiuv duqv gorngv haaix dauh oix gorngv zingh ginx waac. Liuz nor mbuo hiuv duqv gorngv dongh mbuo faaux daaih taan fai laengz zingh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, bun mbuo saauv Tin-Hungh nyei fuqv yiem naaiv jiex daaih naaiv hnyangx caux ih hnyangx, weic mbuo laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo haih simv naaiv norm baengc oc, beu jienv mbuo. Liuz nor yietc dauh mienh mbuo tov bun 5 นาที oc, 5 minutes nyei dorngx, mbuo jangx jienv taux naaic nor laengz zingh. Taux hnoi naaic se mbuo maaih i norm laengz zingh nyei jauv oc. Da'yietv mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih wangc siangx, bun mbuo yiem naaiv deic-bung maaih benx bungx nqoi nyei deic-bung. Da'nyeic wuov, torm mbuo i hmuangv ninh mbuo oix nzuonx Taiv deic mingh yiem liuz nor mbuo oix zorqv norm ziangh hoc daaih laengz zingh ninh mbuo nor, mienh muoz-doic, tov meih mbuo yietc zungv caux jienv daaih, caux jienv houc ninh mbuo, laengz zingh ninh mbuo oc. Meih mbuo yietc zungv maaih phone nyei nor, zorqv daaih nqaapv fangx naaiv oc. Mbuo tiuv ndau wuov nyei ziangh hoc, ndau wuov nzuonx nqa'haav nqaang oc. Janx zoux daaih, nzuonx nqa'haav fangx mingh daaih, janx zoux daaih bun mbuo la'nyauv gaax oc. Se gorngv mbuo mv tiuv ziangh hoc nor, mbuo nziex mbuo taux naaiv la'baaix dorngh daaih nziouv deix dien fai oc. Taux daaih mv buatc maaih daaih yiem naaiv daaux dingv Yesu da'nqaang nyei fai leiz. Gorngv Yesu da'nqaang, jiu-baang mingh nzengc, kungx mbuo ganh hnangv nor nzauh dingc loh. Jangx jienv oc. Dieh norm วันเสาร์ mbuo zuqc tiuv meih mbuo nyei mong da'nqaang, tiuv mbuo ziangh hoc da'nqaang. Yietc norm ziangh hoc, ok. Mv zeiz nor mbuo daaih naaiv la'baaix dorngh nziouv yietc mong. Jangx jienv nor. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo bun wuov Brian faaux daaih gorngv deix taux ninh nyei, ninh mbuo siou wuov lui-jorm mingh bun mienh jomc mienh, fu'jueiv domh mienh, dongh qiemx zuqc wuov deix oc. Brian, come on up. Hey, you need translation, right? Yeah, please. Hi, MC. It's been a while. If you guys don't know me, I'm Brian Seychow. I went here like 10 years ago. The reason why I'm back is because I just started this job in social work where a lot of our clients, which are people that have criminal records, they want to start a new life, but then they come to our program with nothing besides the clothes that jail gives them. So winter's upon us, and it's getting really cold. So we were thinking about who to ask for donations, and the first people I thought of were you guys, because you guys have helped me out when I needed it. And I'm very grateful for you, and if you have any spare jackets, please don't give me money. It would go a lot further if you were to purchase the jackets yourself. But anything you guys have, jackets, socks, gloves, it's greatly appreciated. Thank you. Ninh gorngv laengz zingh ndau wuov nyei, ninh duqv da'nqaang daaih caux mbuo jiu tong. Ninh laengz zingh dongh mbuo tengx jiex ninh nyei, ninh oix da'nqaang daaih daapc ziec mbuo. Ninh duqv norm gong mingh zoux tengx dongh wuov mienh qiemx zuqc nyei jauv-louc wuov, mbenc mienh qiemx zuqc nyei jauv-louc wuov, liuz zoux gong caux mienh dongh wuov maaih bieqc, maaih zuiz bieqc loh mingh cuotv daaih fai oix jiez gorn ninh mbuo maengc da'nyeic nzunc wuov orqc. Naaiv ninh mbuo deix mienh naaiv ninh mbuo qiemx zuqc lui-houx lui-haaix. Liuz jangx zuqc naaiv taux lungh juangv nyei ziangh hoc ninh mbuo qiemx zuqc lui-jorm. Naaiv ninh jangx taux mbuo, mbuo duqv tengx jiex ninh, yaac mbuo haih tengx dongh deix mienh muoz-doic dongh ninh mingh zoux gong tengx deix naaic. Liuz naaiv tov mbuo mienh muoz-doic dongh wuov lui-jorm maanc la'haaix, buoz-topv la'haaix siang nyei mbuo maaiz daaih mv nongc mv zuqc fai mbuo ganh mingh maaiz siang daaih bun ninh, ninh siou daaih liuz dorh mingh bun ninh mbuo, daaih hnangv mbuo siou lui-houx daaih bun mienh jomc mienh nor orqc. Liuz mv dungx bun nyaanh, ninh hnamv daaih gorngv meih mbuo maaih nyaanh nor mbuo dorh mingh maaiz naaic lui-jorm daaih dorh daaih bun, gauh duqv lauh gauh duqv longx nor heuc mv dungx bun nyaanh ninh, mv baac mingh maaiz deix lui-houx daaih bun nor oc. What is the process? Essentially, if you guys give it to MEC, we'll give you guys a tax write-off. But if you guys have any more questions or curious, or if you guys just want to talk to me, it's been a while, I'll be here after. So if you have any questions, seek me out after, please. Okay, so do they just bring the clothes to you, or do you have a set location? We'll leave the boxes downstairs, David. Okay. Downstairs. Yeah. And I'll label it too. Thank you. Okay, ninh gorngv ga'ndiev ninh mbuo mbenc ziangx dorngx daaih dapv naaiv lui-houx, mbuo dorh daaih naaiv, dorh mingh an wuov oc. Gorngv maaih nyungc nor, gunv daaih naaic ninh nor. Thanks, guys. Laengz zingh camv. Thank you. Hnangv nor, ih zanc norm ziangh hoc bun ninh mbuo dorh nzung nyei mienh faaux daaih daux gaux koi leiz-baaix dorh nzung mingh dorh. Baengh orn mienh muoz-doic, bun mbuo jiez sin, let's all stand up and ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh aqv. Mbuo zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh, praise our mighty God. Mbuo daux gaux norm ziangh hoc aqv. Let's all pray together. Father God, Father, we just thank you for your presence with us this morning. We thank you for loving us. We thank you for being that Almighty God that always, constantly, perpetually, you know, love us and provide for us. This morning, as we begin this service, we want to just worship you and just thank you. Just give us the Spirit, Father. Give us the Spirit to glorify your name. But we thank you in Jesus' name. Amen. Tov Ziouv nyei Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih Singx Lingh nyei qiex, Singx Lingh nyei qaqv yiem mbuo nyei hnyouv, buangv mienh cuotv daaih weic ceng Tin-Hungh. haic nyei Tin-Hungh, bun mbuo jangx taux joux waac oc. Ninh hnangv haaix nor benx mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh. Ninh siev ninh ganh nyei maengc, ninh daaih njoux mbuo. Ninh zoux dongh maiv maaih haaix dauh haih zoux weic mbuo wuov oc. Kungx ninh ganh hnangv, ninh siev nzengc nyungc-nyungc weic mbuo. Mbuoqc horngh, ninh benx mbuoqc horngh haic nyei Njoux Ziouv oc. Yesu zoux mbuoqc horngh haic nyei Njoux Ziouv, dongh ninh ganh hnangv zoux Njoux Ziouv yaac zoux hungh gunv nzengc naaiv lungh ndiev. Liuz tov bun ninh benx mbuoqc horngh yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo zieqv duqv ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv weic njoux en se mbuoqc horngh nyei sic oc. Ziouv Yesu siev ninh nyei maengc bun mbuo jangx taux laengz zingh ninh benx mbuo nyei mbuoqc horngh haic nyei Njoux Ziouv. Mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux. Mbuo nyei tin-dorngh Diex, Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo dauh dauh hiuv duqv Ziouv meih ceix fuqv bun yie mbuo, weic zuqc meih fiev jienv gorngv meih se ceix fuqv dauh Ziouv. Yie mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz maaih qaqv jiez sin daaih mingh zoux gong, bun yie mbuo duqv nyanc beuv, duqv hopv nyungc-nyungc, bun yie mbuo maaih lui-houx zuqv. Ziouv aah, bun yie mbuo yiem naaiv norm deic-bung, Ziouv gengh ceix fuqv nyei deic-bung, yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv. Norm ziangh hoc yie mbuo bun da'nqaang, Zaangc Diex Tin-Hungh aac, bun yie mbuo aengv meih, bun yie mbuo bun se yie mbuo duqv zipv, bun yie mbuo a'hneiv nyei bun da'nqaang. Laengz zingh haic Ziouv oc. Dengv Ziouv Yesu yie mbuo daux gaux. Aamen. Bun mbuo baaux Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei waac. Ninh benx mbuoqc horngh nyei Njoux Ziouv, benx mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh. Ninh nyei waac yaac za'gengh mbuoqc horngh haic. Ninh nyei waac maaih qaqv yaac nangh nyei. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Baamh gen nyei jauv maaih i diuh hnangv. Tin-Hungh bun mbuo sueih mbuo ganh ginv, mbuoqc yangh hepc wuov diuh jauv, hungx jienv tin-dorngh, hungx jienv Yesu mingh fai mbuo oix yangh baamh gen nyei jauv jangv nyei wuov diuh, mbuo ganh ginv, bun mbuo zaah mangc mbuo nyei hnyouv. Liuz yaac tov Ziouv koi mbuo nyei zing, bun mbuo buatc dongh ninh nyei hnamv liouc njiec, ninh nyei nziaamv liouc cuotv yiem ziepc nzaangc jaax ih ndorm, benx mbuo nyei hnyouv zipv Ging-Sou nyei waac. Zoux yie bun Tin-Hungh yaac hneiv duqv buangh mbuo yietc zungv jiu-baang doic oc. Laengz zingh dauh nzung guanh mbenc mbuo nyei hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh oc, gengh longx haic. Yie se benx wuom-mueic liangv nyei mienh, haaix zanc haiz nzung baav taux mbuo nyei hnyouv nor haiz, nduov laengz zingh Tin-Hungh maaih haiz en zingh camv haic oc. Nduov dapc ziepc Tin-Hungh, weic zuqc ninh benx mbuo nyei Tin-Hungh, benx mbuo Ziouv, yaac bun mbuo maaih nyungc qangx, mv gunv se yiem zuqc lungh jorm, yiem zuqc baengc camv nyei qangx, mv baac bun mbuo haih duqv gapv zunv yiem naaiv baaix ceng Tin-Hungh, yaac duqv haiz Ziouv nyei waac oc. Gunv yiem naaiv fai yiem haaix mbuo ih hnoi mbuo duqv juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh yaac juangc jienv muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Nduov ndaangc mbuo mangc Ging-Sou, mienh muoz mangc gaax mv kuaaiv fangx naaiv nduov, hnangv jangx gorngv, what do they have in common? Buatc maaih nyungc, mbuo buatc lungh hnoi lungh muonz, buatc wuov maaih norm ziangv nyei bung, maaih camv nyei ziangv daaih bung. Maaih dauh gorngv ok, maaih dauh gorngv ok. Liuz maaih dauh gorngv henv nyei, maaih dauh mau nyei. Hnangv daaih mienh muoz hiuv nyei oc, mbuo, bun mbuo deix corng jienv ndaangc, hnamv jienv ndaangc oc. Liuz ih hnoi yie dorh mbuo daaih juangc jienv mangc taux i dauh m'jangc dorn, i dauh mienh nyei daux gaux waac, liuz i diuc hnyouv, liuz setv mueiz duqv nyei i nyungc oc. Ih hnoi Ging-Sou se yiem naaiv Lugaa Sou 18 zaang 9 mingh taux 14. Mbuo mienh muoz se gorngv maaih nor tov koi daaih mangc jienv mingh oc. Se gorngv mbienc mangc guaix dongh linh nor mangc guaix, mv hiuv duqv mbuo mienh waac heuc nyungc, mv baac mangc guaix screen. Se gorngv mv mbienc mangc phone gauh mbienc fai mangc phone mangc Ging-Sou oc. Yiem Lugaa Sou 18 zaang 9 mingh taux 14 oc. Se gorngv mienh muoz lorz buatc nor mbuo yietc zungv, zungv doqc oc. Yiem 9 ninh gorngv, maaih deix mienh ceng ninh mbuo ganh zoux kuv mienh, mangc piex ga'hlen mienh. Yesu ziouc gorngv naaiv deix waac-beiv bun naaiv deix mienh muangx. Ninh gorngv, maaih i laanh mienh mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv daux gaux. Maaih laanh Faa^li^si Mienh, maaih laanh tengx Lomaa hungh jaa siou nzou-zinh nyei mienh. Faa^li^si Mienh souv jienv wuov daux gaux gorngv, Tin-Hungh aac, yie laengz zingh haic meih, weic zuqc yie maiv hnangv ga'nyiec nyei mienh. Yie maiv mauv ga'naaiv, yaac maiv zoux hnyouv pien, yaac maiv hienx auv. Maaih deix mienh zoux naaiv deix jauv mv baac maiv zeiz yie. Yie laengz zingh meih, laengz zingh haic meih. Yie maiv hnangv naaiv dauh siou nzou-zinh nyei mienh. Yietc norm leiz-baaix, yietc norm leiz-baaix yie zei maiv nyanc haaix nyungc i nzunc, yie duqv haaix nyungc ziepc gouv yie bun yietc gouv meih. Yiem 13, mv baac siou nzou-zinh wuov dauh souv jienv wuov maengx go deix nyei. Ninh liemh maiv cau hmien mangc gu'nguaaic lungh. Ninh za'gengh haiz hnyouv nzauh haic, ziouc sung buoz nzuei la'kuotv gorngv, Tin-Hungh aah! Yie baamz zuiz camv haic aqv. Tov korv-lienh yie maah! Yesu aengx gorngv, Yie mbuox meih mbuo, siou nzou-zinh nyei mienh nzuonx nyei ziangh hoc ninh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv baac wuov dauh Faa^li^si Mienh maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh taaih ganh zoux hlo, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux faix. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux hlo. Hnangv naaiv mbuo daux gaux oc. Zien hnamv nyei tin-dorngh Diex, laengz zingh Ziouv. Ziouv benx yie mbuo nyei ziangh maengc gorn-nyuonh, benx yie mbuo ndau kaux nyei dorngx. Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc yie mbuo ndopv m'nqorngv yaac ndopv yie mbuo nyei hnyouv yiem Ziouv nza'hmien, dongh yie mbuo zungv maiv zic duqv puix Ziouv huin hmien mangc yie mbuo. Mv baac Ziouv aac, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz oc. Yie mbuo hnoi-hnoi ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Ih zanc naaiv ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih njiec nzingx nyei hnyouv haih muangx daaih haiz Ziouv sing-qiex. Tov Ziouv meih longc nyei nzuih benx naaiv speaker aengv Ziouv nyei qiex oc, mbenc yie mbuo nyei hnyouv. Meih gengh mbuoqc horngh haic nyei Tin-Hungh, bun yie mbuo ih zanc norm qangx njiec nzingx nyei sekv-sekv nyei haih muangx daaih haiz Ziouv nyei sing-qiex yiem nyei nzuih cuotv. Ziouv aac, tov Ziouv benx fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo maaih suonc hnyouv suonc eix nyei yiem naaiv muangx Ziouv nyei waac oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo ih ndorm hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, mbuo mangc biaa yiemc Ging-Sou naaiv, mbuo daaih caeqv muonc mangc deix orqc. Mbuo mangc taux fih hnangv nyei jauv. I dauh zungv mingh souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien orqc. Liuz i dauh zungv mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Liuz mbuo buatc i dauh liepc jienv hnyouv mingh daux gaux. Liuz mbuo aengx buatc i dauh mingh buangh Tin-Hungh yiem daux gaux nyei waac. Nduov, mbuo buatc Yesu njaaux ninh sai-gorx hnangv haaix nor daux gaux. Ih hnoi hnangv gorngv haih caeqv daaih benx sapv houc dauh se benx gorngv naaiv se maiv horpc zuqc hnangv nor daux gaux nyei wuov orqc. Mv baac mbuo mangc cing oc, mangc muonc. Nduov yiem Janx nyei Ging-Sou yiem wuov NIV ninh mbuo gorngv, mv dauh Faa^li^si Mienh jiez sin daaih daux gaux ninh ganh, pray about himself. Mv baac mbuo Mienh Ging-Sou se mv hnangv nor gorngv. Mv zuqc mbuo mangc daaih mangc muonc orqc. Faa^li^si Mienh daux gaux nyei waac se nqaengc nyei, hnangv daaih mbuo mv zuqc gorngv muonc, hnangv daaih mienh muoz buatc nqaengc nyei orqc. Ninh daux gaux waac hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie maiv hnangv ga'nyiec nyei mienh. Yie maiv mauv ga'naaiv yaac maiv zoux hnyouv pien, yaac maiv hienx auv. Maaih deix mienh zoux naaiv deix jauv mv baac maiv zeiz yie. Yie maiv hnangv naaiv dauh siou nzou-zinh nyei mienh. Yietc norm leiz-baaix yie zei maiv nyanc haaix nyungc i nzunc. Yie duqv haaix nyungc ziepc gouv yie bun yietc gouv meih. Nqaengc nyei orqc. Faa^li^si Mienh naaic ninh maiv zeiz mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv daux gaux. Ninh mingh wuov saauv funx ninh se benx kuv mienh bun Tin-Hungh muangx. Mienh muoz corng gaax oc. Aengx hnamv gauh ndo deix, Faa^li^si Mienh norm gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo funx ninh mbuo benx guai wuov horngh mienh, wuov nzangh mienh, benx njaaux leiz fin-saeng. Hnangv mbuo gorngv mienh guai mienh, gorngv mienh zoux mienh hngongx sic fai gorngv mienh hngongx waac dongh naaiv aqv. Mbuo buatc gorngv mbuo mangc daaih nqaang yiem 16 zaang 15 yiemc, dongh Yesu gorngv taux, njaaux taux gorngv, yietc dauh mienh maiv haih zoux i dauh ziouv nyei bou. Gorngv haiz gorngv zuqc ninh mbuo, ninh mbuo kuh jatv haic, ninh mbuo mingh huotv Yesu. Liuz Yesu hnangv naaiv gorngv mbuox ninh mbuo, Yesu gorngv yiem 15 zaang gorngv, Yesu ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo zoux nyei sic bun mienh laaic meih mbuo zoux duqv horpc, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv meih mbuo nyei hnyouv, weic zuqc baamh mienh funx jaaix nyei Tin-Hungh mangc se maiv zic zinh. Ninh mbuo laaic duqv zoux beih zaqc hnyouv njuotv haih nduov duqv Tin-Hungh, haih nduov duqv ga'hlen mienh, mv baac maiv haih nduov duqv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh hiuv ndaangc. Hnangv nor mbuo buatc, a'jang mbuo mangc taux wuov Faa^li^si Mienh nyei daux gaux waac, mv zeiz mbuo mangc taux wuov siou nzou-zinh nyei mienh daux gaux waac, yietc nqaengc fih hnangv nyei, mv baac ninh gorngv, mv baac ninh zieqv duqv ninh ganh se benx zuiz-mienh oc. Tin-Hungh se benx korv-lienh mienh wuov dauh. Mbuo a'jang Faa^li^si Mienh daux gaux nyei waac naaic, mbuo haiz mv deix jauv nyei fai? Haiz nyiemc taux ganh benx zuiz-mienh nyei fai? Mv maaih. Ninh saauv ninh ganh benx kuv mienh bun Tin-Hungh muangx oc. Tin-Hungh mv qiemx zuqc hiuv. I dauh zungv zaah mangc ninh mbuo nyei hnyouv fih hnangv nyei, mbuo buatc oc. Faa^li^si wuov dauh sienx gorngv ninh maaih leiz mingh souv Tin-Hungh nyei nza'hmien oc. Siou nzou-zinh wuov dauh haiz ninh maiv puix duqv mingh souv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hiuv oc, mienh muoz ganh mangc gaax mbuo dongh haaix dauh. Mangc taux zieqv duqv ganh nyei jauv mv nzunc mbuo daaih mangc. Mangc gaax, naaiv deix i dauh mienh ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo benx haaix nyungc mienh, benx haaix dauh mienh, liuz ninh mbuo dorh haaix nyungc daaih ndorqc ninh mbuo ganh oc. Ndorqc ninh mbuo cien caux Tin-Hungh gorngv bun ninh mbuo benx haaix nyungc mienh, benx haaix dauh mienh. Faa^li^si wuov dauh longc mangc njiec caux mangc njiec nyei jauv daaih ndorqc ninh ganh. Hnangv nor mangc njiec, tov porv mengh. Ninh horpc zuqc mangc faaux Tin-Hungh wuov, mv baac ninh hnangv nor mangc mingh ga'hlen, mangc njiec. Hnangv nor ninh mangc piex siou nzou-zinh wuov dauh mienh, ninh longc wuov dauh benx ninh nyei biaav-ndorqc daaih ndorqc ninh nyei ziangh maengc. Naaiv norm qangx ziangh hoc mienh muoz gorngv doqc Ging-Sou mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo funx siou nzou zinh nyei mienh se benx mienh waaic mienh oc. Ninh funx ninh ganh benx mienh longx mienh. Ninh gorngv ninh mv hnangv wuov dauh siou nzou zinh mienh waaic mienh. Hnangv nor, se gorngv mbuo dorh mingh beiv mbuo nyei mienh muoz fai dorh mingh beiv ganh dauh, hnangv nor zoux bun mbuo maaih ceng-hlo, zoux bun mbuo funx gorngv mbuo ganh longx gauh longx aqv. Naaiv zoux bun mbuo nyei lingh wuonh haic nyanv. Haaix zanc mbuo funx mbuo ganh gorngv mbuo benx kuv mienh, mbuo benx longx mbuo gauh longx aqv, mbuo mv zuqc hoqc hiuv Ging-Sou naaiv hiuv yiem gorn sortv daaih duqv hiuv nzengc. Se gorngv mbuo funx mbuo ganh benx gauh longx, hnangv nor, mbuo naaic hnangv, lingh wuonh maiv haih, mbuo nyanv nyei oc. Hnangv nor mbuo buatc siou nzou zinh nyei mienh mangc faaux Tin-Hungh wuov, ninh bun Tin-Hungh benx biaav-ndorqc ninh nyei ziangh maengc. Ninh zieqv duqv ninh ganh maaih zuiz, ninh nyiemc bun Tin-Hungh, ninh tov Tin-Hungh korv-lienh ninh. I nyungc setv mueiz nyei waac, ih hnoi Ging-Sou nangv nyei oc, bun mbuo siepv-siepv nyei, haaix dauh mienh muoz zueiz kuonv jorm duqv nzuonx ih hnoi oc. Mbuo buatc i nyungc setv mueiz duqv nyei. Da'yietv mbuo buatc Faa^li^si Mienh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv nzuonx nyei ziangh hoc, maiv maaih haaix nyungc tiuv. Meih mbuo hiuv duqv mbuo the secret nyei fai? Mangc jienv mingh oc. Ninh maiv duqv dingc haaix nyungc yiem hnyouv gorngv, oc, ninh oix mingh nitv fatv Tin-Hungh, weic zuqc ninh funx ninh ganh benx kuv mienh, ninh longx gauh longx aqv, ninh maiv zuqc tov haaix nyungc aqv. Zuov taux ninh nzuonx nyei ziangh hoc maiv maaih haaix nyungc gorx-youz, dongh ninh daaih maengx nyei nzuonx maengx fih hnangv dongh dauh mienh, dongh dauh norm longx oc. Ninh nduov maiv zuqc haaix dauh, cuotv liuz ninh nduov zuqc ninh ganh oc. Ninh laaic duqv ninh hnangv nor daux gaux nyei waac gorngv hlo nyei bun mienh haiz, saauv ninh benx longx nyei jauv bun mienh haiz gorngv, o, ninh benx kuv mienh. Mv baac hnangv nor, nzuonx maengx, daaih zoux leiz-baaix ziangh hoc, nzuonx maengx nyei ziangh hoc daaih dongh dauh mienh. Mv baac mbuo buatc siou nzou zinh nyei mienh hnangv nor, ninh nzuonx nyei ziangh hoc ninh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc. Nqaengc nyei hec nyei bun mbuo buatc. Naaiv bun cing gorngv Tin-Hungh haiz ninh nyei daux gaux waac, ninh duqv dongh ninh tov nyei mi'aqv. I dauh Faa^li^si Mienh caux siou nzou zinh mienh souv jienv. Faa^li^si Mienh ngorc ngorngv nyei gorngv saauv ninh nyei jauv bun Tin-Hungh muangx. Hnangv nor, nzuonx nyei ziangh hoc maiv maaih hnyouv tiuv dauh mienh. Mv baac siou nzou zinh mienh nor, ninh zungv haiz nyaiv duqv cau hmien mangc guaax Tin-Hungh, ndoqv jienv haiz hnyouv mun haic, daux gaux tov Tin-Hungh guangc zuiz. Nzuonx nyei ziangh hoc hnangv nor, ninh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv benx yietc norm nyungc zeiv bun mbuo zuotc oc. Yie hnamv daaih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo lengc jeiv mbuo Iu-Mienh mbuo benx hiaaux suonc nyei mienh, mbuo maiv maaih nyungc ceng-hlo nyei hnyouv. Mv baac mbuo nzunc baav mbuo haih la'kuqv, benx nzunc baav la'kuqv m'nqorngv hlo. Liuz, yie gorngv deix gorngv mbuo muangx. Maaih muonz nor, m'dauh dorn nyei domh mienh gorngv, Mbuo dorn aah, yie mbuo doic daaih zorqv, yie mbuo daaih zorqv die caux maa mingh caux ninh mbuo nziaauc nyanc hnaangx. Dorn meih yiem biauv, zoux meih nyei homework oc, mv duqv mingh haaix ndau saau oc. Hnangv nor ninh dorn, ninh die mbuo borqv daaih nqaam gaengh cuotv mi'aqv. Ninh dorn hnamv, die mbuo yiem biauv aqv, hnamv daaih bingx jienv mingh, siepv-siepv nyei mingh, mingh nyei doic nyei biauv nziaauc dangh liuz, nzuonx maengx zorqv youh dinh buangv cie liuz, nzuonx daaih die mbuo mingh koi cie buatc youh fih hnangv, hnangv daaih maiv dauh niouv luonh, hnangv daaih ninh hnamv jienv zoux guai nyei sic oc. Mv nzunc aeqv, bingx jienv niouv cie mingh, mingh ninh doic nyei biauv, mingh taux ndaamv-jauv, maaih norm cie yienh mbeux mingh ov nzunc aah. Nzunc ov, ninh gorngv nzunc daic ziangx nzunc aah. Dangh die mbuo maa mbuo hiuv duqv liuz nzunc aeqv, dingc zuiz dongh nzunc aeqv, nzunc mv duqv mingh nziaauc oc. Nzunc ninh hnamv aqv, ok, yie zorqv สำรอง daaih mingh tiuv nqoi waaic norm cie yienh liuz zorqv wuov สำรอง an jienv liuz, niouv mingh taux wuov youh zaamc bun janx tiuv dangh zorc longx liuz, dorh nzuonx mingh zorc jienv, die maa mbuo mv hiuv lorqc. Mv nzunc ninh mingh koi ninh nyei wuov cie gu'kuotv dapv สำรอง nyei dorngx mingh zorqv cuotv daaih, zorqv wuov niouv cie yienh nyei ding wuov deix daaih niouv lov nzunc aah. Hnangv nor ninh mv ndutv aqv, ninh mv dongz, ninh mv nqoi. Zoux gau yuoqv nzengc, maaih deix mv se ziangh hoc taux fatv maaih daaih domh mienh nzuonx oc, la'kuotv mboc mboc hnyouv huaang, hnyouv sin sin nor nzuonx naaic. Ndongc haaix zoux zoux mv se liuz cau mienh mangc buatc youh zaamc wuov diuh maengx fatv deix nyei leiz ninh yangh nyei jauv mingh taux youh zaamc mbuoqc janx. Nyei cie yienh mbeux mi'aqv, yie mv haih, ninh mv nqoi, tov mbuo tor yie cie daaih tengx yie zorc dangh. Ninh janx tor mingh taux wuov, buatc dauh janx caengx cie faaux daaih siepv siepv nyei, oc, ninh cie yienh ndutv daaih. Ninh gorngv, Meih hnangv nor jaiv duqv nduqc naaic siepv maah? Yie zoux gau kouv nzengc, ndongc haaix niouv haaix niouv, niouv mv fong oc, niouv mv zietc. Liuz wuov dauh janx zorc cie janx naaic gaax ninh, Youz aac, meih niouv mingh haaix bung? Daaih youz gorngv, Laaic diuh hngongx haic, liemh cie yienh mv haih jaiv. Niouv mingh zaaix naaic mbuo mborqv, niouv mingh mbiaauc naaic niouv zietc, niouv fong naaic mbuo niouv zaaix mborqv. Yie hiuv lorqc. Dauh janx gorngv, Youz aac, mv zeiz aqv. Nyungc cie naaiv mv bung cie yienh naaiv, niouv fong maiv zuqc niouv mingh mbiaauc aqv. O, nzuqc zoux bun dauh youz ganh haiz benx ga'naaiv hngongx guai dongh nzunc aqv. Oc, haaix janx gorngv, weic zuqc nyungc cie naaic, naaiv se zien gouv oc. Zien gouv gorngv bun mbuo hiuv duqv dongh mbuo hiuv deix hiuv, haaix dauh loz hiuv, mv hiuv deix ih hnoi hoc hiuv oc. 1975 hnyangx nzuonx maengx loz cie wuov deix, Chrysler, Dodge, GM, loz cie naaic yiem mbiaauc maengx bung, niouv zietc niouv mbiaauc oc, yaac niouv zietc naaic niouv mbiaauc, niouv fong niouv zaaix, mv baac yiem zaaix maengx bung, jangx heuc reverse straight. Niouv zietc niouv mingh zaaix liuz, niouv fong niouv mingh mbiaauc. Hnangv mbuo hiuv ziangh hnoi hnangv daaih jaax dorn nor, mbuo ziangh hnoi niouv mv fong oc. Gunv weic zuqc doix-ngaanc, bun mbuo kuh jatv nyei mv baac ninh maaih eix leiz nyei oc. Mbuo beiv mangc baamh gen weic zuqc hnangv nor, mv diuh gouv daaih bun mbuo beiv mangc taux baamh gen caux Tin-Hungh nyei jauv naaic haih doix-ngaanc, opposite. Hnangv nor, baamh gen njaaux mbuo gorngv, Oix longc hnyouv gunv zorqv lorqc. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo hnangv nor gorngv, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Baamh gen njaaux mbuo gorngv, kungx henv nyei mienh maaih banh zeic cuotv hnangv lorqc. Oix zuqc, weic zuqc baamh gen njaaux mbuo oix zuqc zoux henv mienh, maiv dungx bun mienh buatc meih mau nyei dorngx. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo gorngv hnyouv suonc nyei mienh maaih njien-youh aqv. Baamh gen njaaux mbuo gorngv, haaix dauh zoux mun meih, oix zuqc jaauv siouh, yietc norm m'zing funx yietc norm m'zing oc. Baamh gen njaaux mbuo hnangv nor. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, haaix dauh mbaix mbuo mbiaauc maengx mbuo, mbuo zuqc huin zaaix maengx bun ninh mbaix fih hnangv nyei. Weic zuqc aqc nyei, weic zuqc baamh gen njaaux nyungc, Ging-Sou njaaux nyungc. Ninh mbuo hnangv nor, haaix zanc yaac borngz nyei zaaix yiem oc. Mv zuqc bun mbuo mangc gaax mbuo ganh, nangv nyei hec nyei bun mbuo samx mangc gaax. Mv dungx mangc zaaix, mv dungx mangc mbiaauc, mv dungx mangc ndaangc, mangc gaax, mangc gaax mbuo ganh. Weic haaix diuc meih mbuo daaih zoux leiz-baaix? Longc jienv nyei oc. Meih mbuo nzuonx nyei ziangh hoc duqv fai maiv duqv orn hnyouv fai maiv duqv orn hnyouv fai yiem meih mbuo naaic gaax meih mbuo weic haaix diuc meih mbuo daaih zoux leiz-baaix? Yie hnamv daaih maiv maaih haaix dauh mbuo hnangv Faa^li^si mienh daaih taux naaiv souv jienv saauv mbuo benx kuv mienh bun Tin-Hungh muangx. Longc jienv nyei, weic haaix diuc mbuo daaih zoux leiz-baaix? Meih buatc meih ganh longx gauh longx aqv fai? O, yie mingh zoux leiz-baaix naaic, gorngv mingh zoux tov leiz-fingx hnangv lorqc. Mingh buangh nyei mienh muoz, gorngv mienh muoz waac, mbuoqc naaic hnangv fai? O, mbuo mangc gaax, fin-saeng njaaux hnyouv dorngc fai gorngv zuqc yie fai gorngv haaix dauh? Fai mbuo mangc mienh zoux dorngc hnyouv hnangv fai? Mv fai meih, yie naaic daaih maiv gauh waaic wuov dauh aqv, yie zungv gauh longx wuov dauh aqv, maaih nyungc hnyouv nyei fai? Meih zueiz jienv naaiv haiz maaih ceng-hlo nyei hnyouv fai? Bun mbuo zaah taux mbuo ganh. Se gorngv meih maaih mv deix waac naaic, se gorngv meih siangx oix zuqc question meih ganh nor, oix zuqc meih ganh caux Tin-Hungh mbenc mv deix jauv oc. Weic zuqc hnangv nor bun mbuo cing gorngv meih se mangc njiec fai mangc mingh ga'hlen, meih dorh mingh beiv meih gorx-youz fai dorh meih gorx-muoc daaih beiv meih ganh oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo haaix zanc mbuo daaih zoux leiz-baaix, zien nyei mbuo maaih ziex nyungc lungh ndorm jiez sin daaih, yie bieqc hnyouv gorngv maaih fu'jueiv faix mienh aah, maaih nyauv hnyouv camv nyei, yaac fih hnangv nyei. Daaih zoux leiz-baaix ziangh hoc mbuo maaih ging-borqc nyei, mv baac mbuo zuqc mbenc mbuo hnyouv. Daaih bieqc buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv fih hnangv, mbuo zuqc mbenc mbuo hnyouv oc. Hnangv nzung ih ndorm laengz zingh dorh nzung guanh dorh mbuo mbenc mbuo hnyouv, bun mbuo, bun Singx Lingh hnyouv buangv nzengc mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih muangx daaih haiz Tin-Hungh nyei doz oc, juangc jienv. Mv zeiz nor mbuo baeqc baeqc daaih guangc ziangh hoc hnangv oc. Mbuo beih hnangv Ging-Sou gorngv, baamh mienh mangc beih, Tin-Hungh mangc hnyouv oc. Hnangv jiex jiex gorngv, nangv nyei mienh muoz zueiz gu'kuotv mv jorm duqv nzuonx ih ndorm. Hnangv nor mbuo yietc zungv juangc nyei daux gaux. Ziouv aac, Ziouv gengh mbuoqc horngh haic. Ziouv, meih benx dongh meih siev meih nyei maengc weic zuqc yie mbuo zuiz-mienh. Ziouv aac, yie mbuo se yietc zungv maiv zeiz duqv Ziouv korv-lienh, mv baac Ziouv meih hnoi-hnoi guangc yie mbuo zuiz, dongh yie mbuo zuiz meih nyei. Ziouv meih guangc zuiz bun yie mbuo, fioux nzengc yie mbuo. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo gorqv-mienh qiemx zuqc nyei, yie mbuo laanh maiv hiuv duqv laanh, mv baac Ziouv meih hiuv ndaangc yie mbuo, ndaangc yie mbuo gorngv, yie mbuo ziangh maengc, Ziouv meih zeix ziangx yie mbuo, meih hiuv yie mbuo. Ziouv Tin-Hungh aac, norm ziangh hoc tov Ziouv mangc yie mbuo hnyouv, mangc yie mbuo nyei gorx-muoc, bun yie mbuo haih fioux yie mbuo ganh, yie mbuo zorc yie mbuo ganh yiem zuqc haaix norm qangx. Ziouv meih hiuv yie mbuo, tov Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, bun yie mbuo norm qangx bung nzengc bun Ziouv Tin-Hungh suonc hnyouv suonc eix nyei bun Tin-Hungh zorc yie mbuo. Yaac Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv nyei en buangv nzengc mienh muoz ih ndorm. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix ceix fuqv bun mienh muoz. Ziouv aac, bun yie mbuo cuotv naaiv mingh, bun yie mbuo benx siang-mienh, maiv hnangv ih ndorm mbuo bieqc maengx. Ih ndorm bun mbuo dorh jienv Ziouv nyei waac nzung, orn hnyouv nyei nzung, orn hnyouv nyei Ging-Sou waac nzuonx. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv aac, zanc naaiv zungv yie mbuo gapv hnyouv laengz zingh meih nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Liuz meih maaih haaix nyungc daux gaux fai jangx?